Juk'ampi yatiyäwinakampi aka lawtanxa sarant'akipiniñäni. Gobernador La Paz departamento marka irpiri luqtawayiwa Asamblea Legislativa tuqiru mä proyecto de ley ukhamata La Paz markan khununtata qullunakapaxa uñt'atäxañapataki patrimonio cultural inmaterial. Uksa tuqitxa asambleístas Movimiento al Socialismo tuqinkirinakaxa sapxiwa. Aruskipañawa 20 provincias markanakampi utjki aksa departamento tuqina. Asambleístas Movimiento al Socialismo tuqinkirinakaxa amtapxiwa aruskipaña 20 provincias markanakampi, amuykipañataki wakisispati janicha apsuña mä kamachi La Paz markan khununtata qullunakapaxa uñt'atäxañapataki patrimonio cultural inmaterial, kunjamatix mayt'awayki gobernador Félix Patzi, ukhamwa yatiyawayi asambleísta departamental MAS tuqinkiri Luis Tinta Tinta. Mä ley uñst apst'arakitayna tata Patzi, ukaxa, ukat ukax asamblea tuqirux purt'aniwa nanakan aprobaxañataki, nanakax ukarux jiskt'apxaraktu, jiskt'asipxtwa, kamacht'añänis, kuns lurañän, kunjamas wakisirita aka ley janich wakisiriki. Entonces, aka ley ukaxa saraqtañapaw a 20 provincias, sapa provincianakaxay sectoran, sectoranïchix, limitenakap uñjasipchixay, ukat uka taypinakanxay uka Illimani, Mururata, después aka Huayna Potosí, khaysa Apolobamba, ukhamaraki aka Sajama, uksan, uka Tuni, ukanakats parlapxchi, ukat ukanakax sectoran, sectoranï, ukat taqpach ejecutivonakamp jupanakax socialist'añatakiw nanakax amtapta, socialist'aspa nayraqata, ukat jupanakax kamsapxarakchini, ukarjamam amuyt'atäni, kuna horasaruy wakisxchin uka ley aprobaxañatakix kullaka, ukaw amuyux utjaski. Amthapt'añäni, asambleísta Soberanía y Libertad tuqinkirinaka, ukhamaraki gobernador Félix Patzi, luqtawayapxiwa Asamblea Legislativa Departamental de La Paz tuqiru mä proyecto de ley, Illimani, Mururata, Huayna Potosí, Tuni Condoriri, Illampu, Apolobamba, khununtata qullunakaxa uñt'atäxañapataki patrimonio cultural inmaterial. Ukhamata mä kamachi tuqi suma uñjatañapataki uma jalaqawinaka, qutanaka, jani minería irnaqawimpi ñanqhachatañapataki. Uka illanak tuqirakiw markachirixa umanak katuqt'apxarak, uksansa, aksansa, jall ukhamay yapuns umt'añ umanakas. Entonces, ukax mä respeto utjañaparakiwa, que autoridades provinciales de 20 provincias yatipxañapawa, jupanakax qhanpach arunxa, porque jupanakan estatutopansa utjarakchixay, mencionarakchixay, uka qullunakax, uka qarqanakax sañänis aymaratxa, ukar janq'u achachilanaka sasaw sapxarak aymaranxa ukanakax. Entonces, janitix ukhamäkaspax mä juk'itaxa, nanakax jichha asamblea tuqinxa pantjapxiristu, pero janir pantjasaxa, consulta uchañ munapta a los de 20 provincias uksa tuqiru, jupanakana amuyt'apxañapatak, ukhaman akax jasaki nayrar sarayañatak uka ley.